Ya loma di saluhutna. Selamat hari Minggu damang dot dainang. Pangulani Huria Gereja Metodis Indonesia, Jemaat Kasih Karunia, pasahaton mulai tu sude hita naro marminggu di Sadarion. Di minggu naro rap hita toktong, tuhat tama nama nongoni hita mauliate. Tabukama parminggota rimma hita jongjong. Tendehon ma Yesus sai ingani. Ibaheni ikon haholongon mudo Jahoba de Batam, jalaradotanmu pangaulion tu ibana, aka aturan nape, aka uhumna, dohotonana saleleng ho mangolu. Mar hite-hite goar de bata ama, dohot goar ni anakna Yesus Kristus, dohot goar ni ton di porbadian atu mopa langit dohot tanoon. Sai di pasalohon madame natu ton di tabe. Amen. Tapuji Tuhata marite hende tasian buku hende nomor 20. Rap mandok mahita di tangiang panindangyon. Ale amanami dari benua ginjang, na manopahami sian holong miroham,
Nama ngaramoti hami marhite-hite holong mi. Jalana patawan hami di bagas holong ni roham. Mardongan haserepon ni roha. Upar hotopot hami dona sohu holongi hami ho. Sia nasa roha. Tondi pikiran dohot gogo nami. Jala dongani pedangku holongi hami. Songot pakolong ni Kristus di hami. Namian do mulum di bagasan tondi nami. Alai hutulak kami doi marhite-hite pangalahon nami. Hutulak kami do tondim. Dang hula doti hami lomo ni roham. IPC sama nasa dosa na hula hami. Urupi mahami paturehon pangalahon nami. Jala di bagasan panogo-nogo ni tondim mahami. Disude ulaon nanaeng ulaon nami. Asa gabe patar di bagasan hami. Doho di bagasan saluhut halak. Hamuliaon ni panopayonmu. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ohom mahita martangiang di bagasan rohat tabi. Onpe hamu akanong pinilit ni debatang, akanabadia jala hina holongan, solukon hamuma para sirohaon situtu, habasaron, haserepon, lambok dohot lambas ni roha, masih paune-uneon jala masih sean dosa mahamu, jupamar panghurangi nasada dopak dongana, songan penesan di Kristus di hamu, songonima nang hamu. Amen. Rap mandok mahita di tangiang ale amanami. Ale amanami na di Banua Ginjang, sai pinorbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomoni roham di Banua Tongaon songona di Banua Ginjang. Lehon matuhami sadarion hangluat siap pari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang kami togihon tu panguncunan. Palua mahami sian pangago. Aihodo na punah harajaon. Dohot hagogon. Dohot hasangapon rodi saliling-ililing na. Amen. Responsoria dihita sadarion. Imas yang pesalmen bidu 70 sada ayat sada sahatu ayat onom tajahama marsoring-soring di ayat onom manon rap mahita manjaha rim mahita jongjong. Pesalmen 70 sada ayat sada satu ayat onom. Marha porusan tuhodo au ale Jahoba dang tagamon murak au saliling-lilingna. Sai luahon maahu marhite-hite hati goranmu, jala palua ahu, sai peleng mapinggolmu tuahu, jala urupi ahu. Sai homa gabe partono bataon diau, tau inganan bongotakku toktong, nunga pola di parbagaho urupanmu au, ai hodo partano batokku jala haporusakku. Ale di batakku, sai palua maahu sian tangan ni parjahati, sian tangan ni pargeduk dohot si bahen gugu. Ai hodo pakirimoku ale Tuhan Jahoba, nalom di rohaku sian setete honokku. Nau mangusade tu hodo au sian bortian, hodo si parmudu au sian putuhan ni dainang, sai hodo toktong pujioku. Sangap ma diama.
taktaha tindakon ma hataha porsiotai. Au porsea didebata Jehovah ido ama pargogo naso tudusan na tumupalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak didebata Jehovah nasasadai ima na tinumbuo ni si Maria na gabe-gabean si Anton di porbadia andorang sa habubuhan. Ido tuhatan na tumao na bernit di pangumuan ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang jala ditanom. Dungi mulak mengulu di hari patuluhon na manaik tu surgo laundul di siamu ni dibata Jehovah amanai pargogo na soto dosani di sima ibana paima mulak sogo tutanoon manghumi halat na mengulu dohot na mate. Au porsea di tondi porbadia jala adong sadahuria na badia uria hatopan yala Kristen akan na badia dohot yasane dosa dohot dihatai na mandok mulak mengulu dosugut daging ni halak nong mate dohot dihamuluan na sora suda. Amin. Pundul mahamu. Epistel dihita sadarion nagabe patujolo ni jamita imasian sada Korin 10 tolu ayat sada sahatu ayat 10 tolu. Tongonon ma hatani debata. Tung surah hatohon aka partahan ni jolma nang surusuruan pe anggo sopar holong ni roha au nang songon hangsa do au nama kulik-kuling jala songon ogung namaru olol. Jala tung surah panurirangon diau gabe huboto hasimoon sasudena rodi sandok porbinotoan jala tung surah peparha porseon si tutu au pola tarpaut sat au dolok doson nasoada ma au anggo so parholong ni roha au. Jala tung surah hubasa-basahon saluhut artaku jala hupasahat dagiku asa ditutung tung naso margunai diau anggo so parholong ni roha au. Nalambas do haholongan ni jala nasorta dang namangi buru haholongan ni dang tega jalan dang di parbuna-bunang dirina maradak situtu do haholongan ni dang nah ahut dang olo pangarimason dang dipajujur na jahat dang las rohana midah hageduhon alai toktong do dihalason hasitongani saluhut do ditanam rohana saluhut do dihaporsai dihirimi jala di tahun dang na olo salpu haholongoni ya panurirangon pasahatonna do matsadi do nang aka parhataan parbinotoan pe matsohot do mardeba-deba do parbinoto atta jala mardeba-deba do panuriangota dung pero nasundenggani asa pasohotonna na mardeba-debai saleleng dakdanak au dakdanak pakatayaku danak parohaku danak pikirapku alai disitang au hubolokon pangalaho na danak anggon waeng semodo parindata songon sian sorminan alai sogot adop bohibe ma mardeba-deba do parbinoto aku anggon waeng dope alai anggo disi terus ma panandaoku songon naong tinanda na au asa tolu do nahot maha porseaon pakirimon dohot haholongon alai haholongon do naum balgai martua mah akan naum bege hatane debata jala nau peopsa. Amin. Kapasahat ma peletata
Hatani debata di Galatia 6 ayat 10 mandok atong bisan di hari dope taulahon ma nadenggan di saluhut halak alai gumodang ma tu dongata saha porseaon. Amin. Tapa saat ma peliata huhut merende hita nomor 250. Pasu-pasu, oh Tuhan. Tabegema tikting nama sadi huriata. Salom damang dainang naniha holongan. Tapatakasma titing manang na boa-boa namasa doho nanayang si pamasaon di huriat taon. Minggu tanggal 30 Januari 2022 persembahan diberikan oleh jemaat di tempat duduk masing-masing. Petugas
pengumpul persembahan datang menjumpai jemaat. Kelas katekisasi CD diadakan secara offline di gereja, masuk pukul 10.04 WIB. Minggu tanggal 6 Februari 2022, persembahan diberikan oleh jemaat di tempat duduk masing-masing. Petugas pengumpul persembahan datang menjumpai jemaat dan kita mengadakan persembahan ke depan untuk kas gereja. Kelas katekisasi CD diadakan secara offline di gereja, masuk pukul 10.04 WIB. Damang dainang nani haholongan, akar ruas nihuriana marulang tahun perkawinan, sian tanggal 30 Januari sahatro di tanggal 5 Februari 2022, godangna onom keluarga. Akar ruas nihuriata na marulang tahun hari hatu tubuh, sian tanggal 30 Januari sahatro di tanggal 5 Februari 2022, godangna 10 onom halak. Hatan itu hata natar surat di Psalmen 50 ayat 20 tolu. Manang ise nama melehon hamuliateon, ido napa sangapon au. Jala mambahen lapang asa hupatuduhon di ibana hatuaon ni debata. Keluarga besar Gemi Kasih Karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan, pasahaton selamat ulang tahun, ganjangma umur muna, hipa jala goklas ni roha mahamu, totong Tuhata Yesus Kristus nama masu hamu. Barita arsak ni roha. Nunga marujung ngolu. Amata Henry Justus Panjaitan, sian sektor Medan Baru 2, moding na di hari Selasa tanggal 25 Januari 2022 di Medan. Jalanunga di Boan tu udean di hari Kamis tanggal 27 Januari 2022 di pekuburan Medan Permai. Tatangnyakon ma keluarga nati nadikon niamatai asa tumibu terapul roha nasida. Napaduahon nunga marujung ngolu ni inata Dr. Anda Rotua Boru Tampu Bolon, Nyonya LS Dr. Andus P. Simajuntak Nahinan, sian sektor Sidorame Glugur. Moding na di hari Sabtu tanggal 20 Januari 2022 di Medan. Alamat rumah duka Jalan Pembangunan 3 nomor 40 Krakatau. Jala di Boan tu udean di hari Minggu tanggal 30 Januari 2022 di pekuburan Jalan Abdullah Lubis Medan. Tatangyakon ma keluarga nati nadikon ni inatai asa tumibu terapul roha nasida. Damang dainang nani haholongan akan namaragam ala dongdo di buleting na di tangat tabe boy mahi kita baca. Tongonima titing namasa di mengguta sadarion. Adorang somartangyang hamalimo kita Marede mahita sian ende nomor 270 sada tiki tangiang do nuai.
tapasada marohata, martangiang mahita. Mandok mauliate doho puji-pujian di pasahat rohanami tuho ale Tuhan pardinggan basa. Imana mangalehon hahipason, dohot sonang ni roha di hami sudena, umbain boi hami marminggu di tikyon di bagas joromon, nang pe di bagas nami be ganup marsada-sada, suang songoni keluarga demi keluarga. Ale Tuhan de bata nami, di tikyon di ramoti hodo hami Tuhan, jala marlas ni roha hami nasian hoi, jala boy hami mangulau-ulaon nami, sian arina salpu sahat rodi sadarion, pergogoi hami ale Tuhan amang nabasa, ai hodo nahu pangasahon hami, Tuhan di bata nami, dison rodo hami martangiang rap dohot ruasmu, laho mangido akasi pangidon nami sian unduk ni rohanami, terlumobi mai ale Tuhan, totong dope adong COVID-19 ima Omikron di negara namion, hodo ale Tuhan manggogoi hami, pasu-pasu hami ale Tuhan, asa malua hami sian virus Omikron, asa boy hami mangulau-ulaon nami, hombar tulomo ni rohami, ale amang nabasa, suang songoni totong dopehu pasahat hami negara namion, nang aka pejabat pemerintahan nami, Bapak Presiden Joko Widodo, dohot wakilna Bapak Maru Amin, pasu-pasu nasida, lehon hahipason dohot gogo, nang hapistaran asaboy dipimpin nasida negara namion hombar tulomo ni roham. Jala sude rakyat Indonesia, olo mematuhi aka peraturan nabinahin ni pemerintahan nami, nang aka namasa di huriamon pe terlumobi mai, tu keluarga ina nami ima nyonya Panjaitan Borusitopul, naung dia lapo sian tonga-tonga nasida sada aman nania holongan ni rohan nasida, doho dua dak danak ditadikon aman namai, jala me dope ale Tuhan, suasoni tungtu keluarga si majutak, dia lapo sude sada ina ima nyonya si majuntak boru tapu bolon sian tonga-tonga nasida, jala dua dotong dak dana ditadikon ina nami Tuhan, namangi dodo hami, tuho ale Tuhan amang nabasa, asale hononmu gogo, dohot hasabaron, tu aka keluarga nati nadikonna, jala pargogoi totong Tuhani anakon nati nadikonna, asaga beda dana nahasea, jala mabir tuhoi ale Tuhan, totong dope hami martangiang jala mangido, ima tu aka ruas ni huriam, na marulang tahun perbagasan, dohot na marulang tahun hari hatu tubuh, lehon hahipason dok lasni roha, suak songoni nang diaka yanakon ni huriam nang di bagasan parsikolan, dohot di bagasan perkuliahan, Tuhan tuhodo pasahat hami anakon namion, jala lehonomu doha pistaran, jala anakon namion gabeda dana nahasea, jala sitiruon, tarlumbo mai mamuji pasangapoko ale Tuhan amang nabasa, nang tuaka na marsahit, na adong di huriamon, na soboy hugo hari hami ganup marsada-sada, Tuhan na mangidodo hami si anunduk ni rohanami marsomba tujolom, na lehanon mudo hahipason dinasida, na lehanon mudo gogo ale Tuhan, pasu-pasu doktor, dohot aka perawat na mangobati nasida, asa malum sahi nasida,
jada margogo itu hodo ale Tuhan, diama nang inanami akan namar sahid. Tuhan debata amanami, terlumobi mai, akan na tua-tua nami naung lanjut umurna, lehon gogo doho torang ni pikiran, jala totong terlumobi memuji guarmu dan badiai, jala marsi hoho tuhodo na tua-tua namion, di umurna nagajang nanilhonmu ale Tuhan. Tuhan, songoni dope akaya nakon nami na sodapok rokap si tondina, patudu jala lehon ma ale Tuhan. Nang ni aka anak ni Huriam, nama rumah tangga, makirim do tuho ale Tuhan, asa di leon ho, dak dana di tonga-tonga keluarga nasida. Nang aka panguluan ni Ruhamon, totong do tuho pasahat kami, putanganmu do ale Tuhan terlumobi mai, tu amang pendeta pimpinan jemaat nami, Bapak Pendeta Japerman Saragi, dohot asisten, amang pendeta Kriston Siahan, inang pendeta Boru Marpaung, inang pendeta Boru Huta Barat, pasupacu nasida, ramoti ale Tuhan pelayanan nasida, leon hai pason di nasida Tuhan, jala hodo mangalehon akapakrimon manang sihol niroha nasida. Suasongoni ale Tuhan, di boto hodo kami lagi pembangunan bagas ni Joromi. Tuhan na mangidodo kami tuho, leon api hai pason, tuaka tukang na nang pepomborong, tuaka panitia, asaboy Tuhan, gereja namion manang bagas Joromon, boy dipadenggan, hombar tulomo ni roham, pasu-pasu Tuhan tukang nang pemborong, asa betul-betul Tuhan mangulahon, hombar tulomo ni rohami. Asi maroham Tuhan, terlumobi mai Tuhan tu sudah ruas ni Huriamon, asa dohot berpartisipasi di akadana, jala boy say bagas Joromon jala denggan, boy hami Tuhan marminggu, tu bulan-bulan piga-piga naipe ale Tuhan, asa boy mangulahon hatami, hombar tulomo ni roham ale Tuhan, nang akan meragam naung si pamasahon ni Huriamon, ima akarapat majelis, asa bodenggan tarpatupa, hodo Tuhan na campur tangan, di ulaon ni aka ama ina majelis nang aka pelayan di Huriamon ale Tuhan, sudai akan na dirapoton nasida, boy mardalan dengan sesuai kehendakmu Bapa di sorga. Satokinai ale Tuhan, begion nami na mahatami na pinasaha ni naposomi, ima amanami pandita siahan, pasu-pasu na posomon ale Tuhan, suang songoni hami sudah ruasmu, asaboy hami mangulahon, hatami na pinasaha ni Bapak Pendeta, mauliate ale Tuhan, mauliate ale amang na basa, suasongoni akapelean, nami naung hupasahat hami, pasu-pasu ale Tuhan, asaboy dipake Huriamo tu aka haporluon di gereja mon, sudenai ale Tuhan aka pangidon nami di tangiang namion, hupasahat hami mauliate godang, totong pergogoi hami, tangiang namion upasahat hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Lau manomo-nomo hata nitu hata na pinasaha ni amang padita. Tapujima marede mahita nomor 200 ualu pulusia Rima Hita Jongjong. Ringkas apa bohong
Martang yang mahita, madok mulai ate dohami tuadupanmu ale debata perdingkan basah, natok tong mangaramoti hami ganup mersada-sada saat detikyon. Tuhan naing marsaur mahami dot ho marhite hatamon. Kurasi parbisuhi naposom patariason hatami. Dala ramoti mahu ruas ni huriam. Asaboi mabege dala mangulahon hatami dingulunami siganopari. Mauliate mahali Tuhan asi maroham marhite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Undul mahamu. Ya jamita dihita di minggu sadarion, ima tersurat di panurirang Jeremia bidusada, pamukka maisian ayat 4, rodi ayat 10. Damang dainang nani haholongan ujahama di bagasan Kristus Yesus. Jadi naroma hatani Jehovah tuahu madok songonon. Tagan so hujadi hodopeho di bortian. Nunga hutadehiyako. Jala taga so ruar dopeho sian apuan ni natorasmu nunga huparbadiai ya hubabakito gabe panurirang tuaka bangso dungi nikuma yale Tuhan Jehovah idama tak huboto makatai aina bajar dope au. Jadi nina Jehovah mamadok au.
unang do na bajar do pe ahu. Ai manang tu dia pe ho husuru ikot tu si holaho. Jala manang aha hutonaho tuho ikonido hata honomu. Unak homa biar marado penasida. Aisai ahudo dongamu baluahon ho ninna Jehovah. Dungi di patol Jehovah ma tanganna jala di jama pamangaku jala ninna Jehovah madok ahu. Idama nunga sahat kulehon akka hataku tu bagasan pamangammu. Idama ubabaki doho sadarion mangaranapi akka bangso dot akka harajao. Laho mangurati dohot maniapon mangago dohot mangaloha paulihon dohot manuan. Amin. Ido sahakna. Turpuk jamita di minggu sadarion buat hamido tema terpilit pasahat pon hatana. Tihamu amang inang na nihaulungan di bagasan Kristus Yesus. Ibabakit Jehovah do ima si Jeremia gabe panurirang tuaka bangso. Tarlumobi may tu bangso na ima bangso Israel. Memang nga piga-piga akka panurirang ibabakit de bata Jehovah alai omma zaman ni si Jeremia pada saat itu. Pertanyaan dihita suku-sukun ai songot dia do ulaning huroa keadaan ni bangso Israeli ubana na dipilit manang di babakit Jehovah sada parurirang na margoar si Jeremia. Pasay ko si Jeremia ay gok na asing pada saat itu. Upatorang mamarhiti hata ni Tuhanon ternyata keadaan ni bangsoi nunggabe manipil siadala ni debata manobba debata sileban murtad donasida manadikot Tuhani padahal dirina siat Tuhani mangalupahon akan adengkan nauli pabahenan ni Jehovah hape debatado nasahaon na mangaramoti bangson mangiring-iring bangson paluahon bangson sian parhatobanan. Bangso ni debata ni dok ni bangso Israelon nunga gabe dibain sada guarna bangso natakang marroha. Kalau bahasa Indonesia didokon bangsa yang tegar tengkuk, nasihati tidak menerima, melawan Tuhan, tidak menyadari kebaikan Tuhan, tidak mengucap syukur kepada Tuhan, bahkan memberontak, takang marroha. Damang dainang di situasi sisongoni mah terpilih mak si Jeremia gabe panurirang laho pasahaton
hata ni Jahoba, picang, teguran, keras tu bangsoi. Asamu barohani bangsoi mulak musetu de bata, makka porsiai de bata. Asa unang gabe debu muse penguhuman badua halion tu bangsoi. Zora manian na de bata. Jalaido si pasahaton nisi panurirang Jeremia tu bangsoi. Na berjolo amang inang ima takas do hita ditada Tuhani. Takas do hita ditada Tuhani. Adong biar ni rohani si Jeremia dinalaho menghadapi bangsa Israel natakang marrohai. Ido ubahen dido ibana yale Tuhan Jahoba idama taku boto makatai ay nabajar do peau ninna damang dainang ditiki zaman si Jeremia terpilit gabes ada panurirang danggo umurna 20 tahun alai berkarya do imana di 5 raja kepemimpinan di zamanna. Jadi dapat roha do memang ate damang dainang. Dipilih debata danggo dope umur 20 tahun gabe panurirang pasahaton tona hata ni debata tu bangsa Israel. Ada teguran keras. Adong sada biar ni rohani si Jeremia di sini. Alai molo taida sian sisi na asing on sada pengakuan na jujur doon na rosian pamangan na ruar sian pamangan di si Jeremia. Ai dihilala rohana do ikon halak na pistar. Jalan namar bisuk do na sanggup mengadopi bangso na takang marrohaon. Tak seorang atau tak semua orang berani menyatakan kesalahan orang. Perlu ada pengakuan nasi tong na jujur di hadapan di debata babolo memang hita gale tadok ma Tuhan gale doau asa di leo gugu ai di halas son rohani Tuhan ido akka jol mana jujur mengaku hahuranganna tungpe Tuhani ubotosa songo dia do parrohaotta alai dipangido rohani di Tuhani do sada pengakuan na jujur na nasitong sian ias ni rohatta ai molo gale hita tadok do Tuhan gale doau i masih Jeremia Ale Tuhan, aku boto makatai. Ada sih dah si hatokku tu bangson. Nah biar situ tu doa oleh Tuhan. Ay nabajar doa, nabajar doa. Ni na ibana. Kejujuran ni si Jeremia do. Sada nama bain las ni rohani debata gabe terpilit ibana panurirang di tiki. Adong do istilah na huboto songonon di bahasa Indonesia jika kita angkat tangan di hadapan Tuhan
maka Tuhan akan turun tangan menyelesaikannya. Didang tuk gogota, songon padok ni si Jeremia. Di mulut ayutom mo siya non ayat berikut non ni patorang siyan merhiti-hatan itu non tatu si masongod diyan non. Jika kita angkat tangan di hadapan Tuhan, maka Tuhan akan turun tangan untuk menyelesaikan segala perkara hidup kita. Kian pengakuan rohanayas si Jeremia dalam memang diakui bana doi dihahurangan nai idau bana di gabe di tegason Jehovah matu si Jeremia songonon ayat 5 tagas sohu jadi hodope ho di bortean nunga huta dahyako dala tagan soruar dope hosian apuan nian atau rasmu nunga hu berbadiai yako di tegas so Tuhan idui tu si Jeremia asa unang mabiar ribana menghadapi ima taringok tu bangsa Israel natakang marohai. Lapatan na damang dainang takas do di tada Tuhani si Jeremia jauh sebelum ia ada dan masih dalam rahim ibunya songoninak kita. Ai Tuhanido na manopahita damang dainang. Dala ibana do na ubotosa bohado. Tunggu dia do pangalahota. Bohado hita haduan. Tada perenuan di hita. Ra ayo to ma anak kon naing. Bohado naingon jadi jol ma do suku ton naingon. Batas songoni do kan hita kan itu ton. Kebijol baru naik anak kon naik. Sebenarnya orang yang tidak mengerti nang somatu sih, ngajol mabina. Maksudnya sukses dulu naik, dia naik masa depan naik haduan. Alai pos marwata, songon pengakuan di Jeremia, ay memang di do ibana do, aku bawa to makatai Tuhan. Ay nabajar do peau. Alai di pengakuan di banai nama dok dakku boto makatai ali Tuhan ay nabajar do peau. Perlengkapi de bata do ibana. Gabe panurirang dai ngipaila de bata ibana. Songoni nak kita. Tungoto pe misalna anak kotan wayon tatangyakon Duk tatangyak ko tutuhani, tabangido tutuhani, gomos tabangido tutuhani. Buido nao to gabi star di bet Tuhani, amin. Aidang pemikiran di colma, pemikiran di bata. Molo tabereng pemikiran di colma, anggo aus susah dono di bain anak kon. Alai bolo pemikiran di bata. Gabi buido balik. Naso denggan gabi bui denggan. Naso suman gabi bui suman. Naso takas gabi bui takas. Napa dua hon dipilih Tuhani pasahaton hatana. Mulau sendiri menyaksi hodak kea salah pilih Tuhani. Hati amang, molo reteng penang jauh, ada Tuhan. Ini aku. Tadaina dia dong aku saur matua satu matua, alai songonon reteng asung dia.
Penilihat tadui. Alaya hari dok Tuhan ni. Ima na paling denggan dongamu sahat tuma dua. Rason nari dang taidai. Ai pemandangan hadiriota do tapakke kan. Dang penilaian ni di Tuhani. Tuhan tidak sembarangan memilih. Ai molo dipilih debata sada-sada halak amanginang. Dada pasobonna. Dada baila hononna. Na pinilit nai. Amanginang. Molo taringok tu dipilih debata pasahat ton hatana. Dangi kopadita gurinjil. Ai hitau penwaing na dipilih don. Alai di bidang kita masing-masing. Ang mana guron, ang mana pejabat hitahun kan. Jadi kon tahap percaya do bahwa memang nani pilih Tuhan itu hita jala dang pasobon na hita dada pailahonon na hita di luluan. Molo dipilih debata sasada halak. Maka dia akan diperlengkapi daladang dipaila ibana. Dang dipaila Tuhan ibana. Di ayat walu takas didok. Tigas do didok. Jehovah Tuhan tu si Jeremia. Una koma biar maradop pon nasida. Ai sayau do dongamu balua ko. Nina Tuhan itu. Kalimat di debataon, hata di debataon. Paposor rohanis Jeremia tampil gabe sadapan urirang. Maka molo tajahon ayat-ayat ima kitab panurirang si Jeremiaon takas mata ida songo dia do debata memakai ibana secara luar biasa damang dena. Ayo sebenarnya jami tahun di almanak metodis holan perikop panggilan Jeremia dong gak bisa ada panurirang pasahaton hatana tu bangsa Israel. Kulit na dopeon ruar-ruan dopeon dang secara mendalam dope ale mulut aja terus ayaton. Taida mah luar biasa do habis si Jeremia te dang salah pilih Tuhan ini. Jadi di ayat siapa takas do di pengakuan di si Jeremia di patol-tol Jehovah do tanganna jala di jama Jehovah do pamangaku jala nina Jehovah madok aku ida mah nunga sahat kulehon akka hataku tu bagasan pamangammu. Dia unang dok be na bajar doa Tuhan. Aku bawa temak kata Tuhan. Tampil pasahat hataku. Tuhan menaruh perkataan dalam mulut Jeremia untuk mampu menyampaikan pesan Tuhan kepada bangsa Israel. Nata kang marrohai tidak pola mabir bibana ai hatani debatado si pasatonna jala diramoti debatado ibana pasatoni. Tuhan meyakinkan Jeremia unak koma biar maradopon nasida ai sayau do dongamu balua hoko nina Tuhani ulak komuse hatani Tuhan. Permulut tahun tujuh kita mabiarkan damang denang alanya HP dang binoto kita mana mabotoi dok Tuhan alai takas di dok ketuan ison nang tuhita doyon hataon unang homa biar maradopon nasida maradopon ise
Ay sayaw do dongamu palua hoko ninna Tuhani. Nah terakhir na patuluhon panguloy di hatani Tuhani. Panguloy do si Jeremia di hatani dia bata, ido baen terpilih ibana gabe panurirang niaka bangso pada saat di zaman di ibana takolan di bangsa Israel. Di ulahon ibana doi songon nanidok ni Tuhani. Ahadidok Tuhani ay manang tu dia peho husuru ikot tu sido holao. Jala manang aha hutonaho tuho ikonido hata honommu. Jelas takas diulau si Jeremia mai. Bagi orang yang mengaku kekurangannya, kelemahannya di hadapan Tuhan dengan hati yang tulus dan jujur, maka Tuhan mempercayakan tugas yang besar dan mulia baginya. Menang maile hita, madok, haurang atai, di jolon di bata terlubi. Jadi ditutup di ayat 10 majami tahun, di lehon Tuhan Jehovah do kuaso namat saibel ge tu si Jeremia gabe panurira pada saat itu. Ahamai erek kamu mah di ayat 10 penutup ni jami tahun. Do Tuhani ida mah kubabaki doho sadarion mangaranapi akka bangso dohot akka harajaon. Laho mangurati dohot maniapon. Mangago dohot mangaloha. Paulihon dohot manuen. Adileo Tuhani waso tu panurirang Jeremia. Bagas tabian non tajaha may kelanjutan ni jami tawon ate. Masuk matu kesimpulan kita na parjolo tu makasado HP Tuhan manada hita lobisian hita manada dirita sadiri. Songon si Jeremia. Unang tadokon amang inang baka dongata terlubung ituan nagale doaw HP nagukudo hita kana masa pe boy ta ada bigan aida nga dong nabuni siya Tuhani iboto Tuhani do songo dia hita pangalahota tak di dia do gugutta manaon si taonon ay debatado na manok pahita kan jala debata na manok pahita itu na maboto songo dia paturehon topanna datu kala si leban nasing tongone de bahasa Indonesia yang rusak sudah dibetulkan dengan penuh kasih sayang. Jika sega hita ipature ibana. Ala debatado na boy mangulahuni. Napaduahon unang hita mabiar mangadopi akan masa di ngulut taon damang dainang. Akaragam niya hapei. Ayadong do Tuhani natoktong mangaramoti jala madongani hita ganup. Songon na nidok ni Tuhani tu si Jeremia unak ko mabiar nadong aku doho jala ramotakku doho ninna Tuhani napatuluhan toktong mahita si panguloy di Tuhani jala unang hita manipil siya dalan na songon na binain ni bangso Israel
asa dau hita sian panguhuman ni debata. Unak kita madau set Tuhani, unak kita madibil set Tuhani, unak tabae debata si leban. Asa unak hum pita set Tuhani. Marsiajar mahita sian pengakuan nah citong, sian pamangan ni si Jeremia. Nama dok yale Tuhan Jehovah idama takuboto makatai ay nabajar do piao. Ini suatu bukti dan gambaran orang yang rendah hati, serek marroha do. Pengakuan na jujur don sian si Jeremia. Mamolong gali hita tadok tutuani Tuhan gali dua waing. Asaro Tuhani mangaleo gugu di hita. Tuk pe boto. Hoi nanga manggale nuaing. Alai naing do pangiduan ni Tuhani. Ruar pamangan, ruar hata siap pamangat tamadok Tuhan gali dua nuaing. Senia sini rohatai. Asa di leo Tuhani gugu di hita. Songon na di dok nis Jeremia kan. Ay moloto hita. Tadok tu Tuhan. Oto doau. Pengakuan dah jujur mai asai lihat Tuhani. Habis taran bisuk di hita. Tung pedi boto Tuhani oto hita. Dalam mulu mabir do hita. Tadok tu Tuhan. Mabir situ tu doa main bah. Dokon sianis ni roham. Asa ro Tuhani mangaleo gogo di ho. Amangina. Asa unang mabir. Unang mabir hita. Mengado biak kana masa no mayon. Akka ahambai. Akka habai ipal gulmiton ningolut taong. Injil Lukas 10 ayat 10 B didok ai si pauruo do ganup na patibo dirina alai na pauru dirina ido si patibon. Dan setiap orang yang jujur, rendah hati dan yang tulus seperti Yeremia lah yang dipakai Tuhan melakukan perkara-perkara dan pekerjaan-pekerjaan yang besar. Butik majo bahasa Indonesia teh, orang yang rendah hati akan ditinggikan, tetapi orang yang tinggi hati akan direndahkan. Taulah mahatani Tuhanon. Taului mahatani Tuhanon songon panurang si Jeremia. Asa taruli hita. Di pasu-pasu ni Tuhani. Amin martang yang meda. Mau lihat ali Tuhan Jehovah. Tudo ali Tuhan. Tung masay takasdo. Ditadaho hami. Songon panadayom mi. Di si Jeremia na dipilit to gabe panurirang di zaman ni Ibana. Dala upangiduhami ali Tuhan. Asa di lehoko gogo di hami. Asa bui hami mangului jala mangulaon hatam di ngulu nami. Songon panguluyan ni si Jeremia na dipilit to gabe panurirang di zaman ni. Asi maruham di hami ali Tuhan. Hami na galeon. Nariko do gogo na siya koi. Todim to di purbadia na madongani hami si ganupari. Pasaut mahatam. Pergugoy mahami mangulahos sa dingulo nami ali Tuhan. Mauliate madiho
Amin. Damang dainang rimma ita jongjong. Hatani debata nama dok Ailando na Gino alai otikdo na terpilit. Amin. Tai dehoma tapuji debata tai. Tapuji debata tai dohot anakna Yesus nang toni purbadiapi marasanga pun sasude. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus, dot holong ni rohani de batama, dot parsaoran itu di purbadia ma, nama ngaramoti hamu, siat tikion saat rodi saleleng nileleng na, amin. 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 Shalom, Horas Marita.